notast í fyrirlestunum, það er assert. Það er assert skipin í Python. Þannig að þú veist, fyrir öll þessi einföldu dæmi, þá getur þið bara notað assert skipin. Hafið þið eitthvað séð þar áður? Er ekki eitthvað farið í tölvu hugun, kannski? Kannski ekki. Assert skipin er basically þannig að þetta er bara svona sanity check. Bara, við setjum þetta oft í kóðan okkar, þegar við veitum bara, þú veist, hérna á þetta gildi ekki að vera svona. Þetta á ekki geta verið svona, eitthvað. Og jafnvel, þú veist, í kóða það sem við erum kannski með margar ifsetningar sem eiga að vera exhaustive, þú veist, annarkvort er þetta svona, við erum ekki með eitt else, þá getum við sett assert false í lokin til að segja, þú veist, ef þú kemst hingað í þennan kóða, þá fór þetta að krasa. En basically, assert krasar forritið. Það er bara það sem að gerist. Þannig að assert false, það kastar villu sem heitir assertion error. Og forritið þá hætti keyslinum að við grípum þessa villu, en það náttúrulega mikið sjaldan sens að grípa assertion error. Það er error sem að þú vilt að propagatist upp, það er eitthvað að. Já, assert tekur sem sagt inn bara sama á, þú veist, assert tómistrengurinn er líka assertion error, þetta er bara aftur, þetta boolean, þetta er bara eins og if settingarnar. Þannig að hér getum við sett assert addTo, jafnvel, 5. Veist, þetta var bara kannski testið á Moonshot. Svo bara getið bættið eins og við villið hérna. Ég vil asserta að 5 og 4 sé 9. Ég vil asserta að 2 og 4 sé 6, 7. Og svo kannski setji ég hérna eitthvað. 1 plus 2 á aðra 2 eitthvað. Svo keyri ég forritið mitt. Og fæ ég sessionar. Já, ok. AddTo skilaði þessu. Og þið getið optionally sett einhvern string hérna þið viljið sem að á að prentast út, held ég. Hvað sérðu? Já, af því að til plus 4 er ekki 5. Það er hérna, vilt þú skemmt þér að til. Já, akkurat. Þá setur hann hérna það inn í að prentar að þann streng með ef við viljum setja ykkur sérstakks skilaboð eitthvað. En þú veist, notið þetta, bara grimmt. Það bara keyriði lausnina, hann testar allt bara um leiðu keyrið allt. Og þú nýtið ykkur Python. Ef við segir bara, ok, nú ætli ég ekki að keyra testin, ég er eitthvað að laga lausnina mína, hún er ekki alveg rétt í augnablikinu, bara if false. Keyrið þetta svona. Þá keyrist ekki neitt, svo bara, já ok, nú erum við að laga, bara if true. Nýtið ykkur allt sem við hafið. Við þurfum ekki að vera að kópa allt á milli okkur. Ég er með heilt forritunarmál á bakvið okkur, við erum með fullt af IDEM sem getur gert alls konar hluti. Ég trúið ekki að PyCharm geti ekki gert það sama og idle bara keyru upp og fara sín inn í interactive mode. Þannig að endilega ef ykkur finnir það, má posta inn í PHA.